Ritang'ani tiga ndobe ng'a ebirengererio bia abananchi ebiarenge ng'a amatanga abe very peaceful. Eh, na kawaida uh, I want to agree na Mheshimiwa Thomas uh, that uh, you know ebirero omogusi gose abagusi kare gose chisokoro chiaito chiatebete ng'a uh, chaga mwangane komwanchanire matati. Yes. Ng'a nabo moko nabo onyarekana differences chibo chire chinyinge chitanyare kobaigwanani lakini omogusi oria okare agateba ng'a neba nenyarekane ng'a mwetane kiwango ki amabe kabanyorire kamwanchanere ororo. Uh, we expected because uh, okogenda ase ebirero nokoenda koremia efamily. Na ekero gwachire ase ebirero gwachire koremia efamily, uh, the family nabari baenda ororo nigo bataka barore omorembe. Yes. Nateba iga na omweshimiwa otebire ng'a we may not agree all the time. At times we agree to disagree, or we disagree to agree. Lakini ng'a nabo onyarekana toigwane na ekebirengererio, twetane, gose twetane naende toche toigwane na ekebirengererio. So what happened ase amatanga aria ritang'ani ng'a negento kere ekebe. Yes. Uh, the family yatinete egateba ng'a uh, ng'a amatanga abo nigo are very private uh, mbatageti banto gete bakwane. You know there is one thing ntagete ngoteba iga sagini egetabu kia Abarumi ekegoteba ng'a oborai bonde bwonsi pi nigo bokorwa ase Nyasaye. Naende yamanya koba ng'a onde bwensi okwamereria oboraai boria bore ororo, iga akwamerana na Nyasae, na egesuro kiaye nkorete kere ororo. Neba omoraai onde bwensi kabwate ebirengererio, ankio gose naganye gotena kerogo gete, gose keria, gose ta yaani neba ng'a notake gotwara ebirengererio bia okoboria ekerogo gete mambia, netakeire osike ekerogo keria baria bare ororo as at that time, naende nonya amaseseni arache gocha asore. So, ekero efamily egotenena yateba ng'a nyarebe takwana, including baria bachorire because right now, erachete iga aria omong'ina Bathsheba osirete, nyarebe aria arwete ase eward ya Kiamokama. Mweshimiwa mweshimiwa Kiamokama oyo osirete ne aunty yaye. Aganya ki, gaki montiga, moche monkobe nainche nchi korera aunty yane. Omweshimiwa Mogaka. Nere ng'a ninche nimbwate amatanga eward yane, moche mokore ki? Mongobe. Twensi tokaimoka na amabeebe, ng'a togende toremie efamiri, naende tobeke koboko ase ogosiria emeremo yokoenia omong'ina ng'a eikerane bo. Lakini bionsi bikaba. Omweshimiwa ekero okorire amang'ana aye bonsi pi abete like abange amange akwa.